Keén? Moge yó táar de, añára sun sun gáñthi eri di féla. Hóde sun sun, hóde unti, Moge hóde añára Rebun loi félaiyi, Ain loi félaiyi, Mamra loi félaiyi, Murumbu loi félaiyi, Polona loi félaiyi, Dasana loi félaiyi, Aikab loi félaiyi, Foktu loi félaiyi, Busidong loi félaiyi, Rasidong loi félaiyi. Abbar esa bade hóde, hóde añárare buk marer Bormai. Ére lekéro, hóde añára tin gori félaiyi de zaga inor mazé Bormaiye buk marer. E ki? Giya ye hoban, guto guddiya hunu humaijja hóde harbari boiye de. Tui decó dec loi félali? Tore bungo buk marer en hó. Keén? Esa bade hotá yián hós. Yián tor, tore yián ítare dure loi zaiyóre eri diye de. Yá saya. Fot gorí ore zettór mazé akeri foijjonto foóñsai. Aste aste, utattú yó tuá mara nai, gottí himmot dóijje, hoto loi félai faijjí. Zettór mazé ekkuare 500, 400, 200, Mog ókkol ziín asé, in selendar óiyoré tará dhikká zargói, Mog ókkol zargói. Zettór mazé zargói, hítara hodo loi félai farir, Mog ókkol zargói. Íte yó hoi fare Mog ín zaibói din. Borma gínoré loi félaiye, uitara Mog ín giyói. Fúrai giyói né? Toh, fat goríyore policy bodoli félaiye, "Ei, Rohingya ókkol aiyó hodo golo bái." Golo bái hoiyé mottor itarar matáttu, itara hodo kual háiye, añára fúrai giyói. Kiyá? Sorkar, maincé hodo no mane, uggúa bóle maar nek loi no fare ni? Azab aiyé, maar nek loi zodi lorai goille, azab aiyé de Allar torfótti. Yáni ki, bafor loi uzan suzan matile, azab aiyé de Allar torfótti, laánot aiyé de. Ar uggúa bóle hukumot loi no fare. Toi, ítara zettór mazé Bormaiye policy bodoli félaiye, Mribong ottú zettór mazé ekkuare 300-400 manúic golai félaiye, ekkuare 600 foijjonto Mribongor sekkán ottú zettór logi ói loi zaiyóre ítarare training der. Mondottú loi dóri dóri training der, Busidong ottú dóri dóri training der, koume buzér de, ar zaiye ere manúic der. Soya. Kende? Héçe íte ki gorí bandaraiyó goijjé. Hone military ki gorí bandaraiyó goijjé. Kemp háli gorí, tanaco manaco ki inu uikká tikká aró bout dóilla kemp mani háli gorí ere eri di baiccót. Toi zaga ba zaga zeçé Mog beci asé, gáñthir mazé híinde Mogoré di félaiye háli ói ói. Zeçé Musolman beci asé, uite sodor bodor gorí hoóde bonduk ki Musolmanore di félo, ín no lager, ín furan bonduk tuáñra, ín to noiyattu loi. Musolmanore di félaite hoiyé de, eçé hodún manúic 2-4-5 bosór lóti ekkán hotá dóri roiyé. Eçé hodún manúic 2-4-5 bosór lóti ekkán hotá dóri roiyé de, yián ki hoi faro né? Rohingyar thaim ot hoó de íba Borma sorkaror dalal en hoi, hoi ere ekkán hotá dóri roiyé. Uitarare de Musolmanore hodún baa bonduk di félaiye. To maincé hoó de dikká na bonduk de duite. Lekin faiye de yián kúci no. Faiye de yián kúci no. Añárar koume ekkán lamba do ailor hac kaçibolla rai no fare de, yián loiye de, loiyore kúci no. Lekin uán loi, uán loi rag gorer. Honne, baa bonduk tonduk kudu félai diya gorer, din di félaiye de, hode loi zaiyore sara but ko gen goiye de, hode dohon ite diye de. Iti, uite yián cótani gori giyói de. Zai baiccót, itara uggúa hoijja bazo kiín loiyore. Kiyá? Iíne to itare beci maijje, military re. BGB re beci maijje. Zai baiccót, hode iín loi loi cótani gori. Na héçe uggúa itarar manúic asé, na itarar loi itarar taalukat asé. Mor buza muzin. Óite fare, Rohingyate Allah dile ekkán cizor beci maher, yián óilde ki itar hotá uitaré lagai don. Óite fare eçé honikkettu, honikkettu butor mikká taalukat asé de óibo. Yiánor hotá hono añára hoi no fari. Mogor Aikkabottí de, Mribongottí, ikkattí, ikkattí wagairattú pok pok manúic hodún dóriyoré, 1000, 2000, 3000, 5000 ore dóriyoré training diba lage. Aijja manúic ín aite aite hoçá giyói, ek ful, dui ful, essán. Ek daijja, dui daijja, tin daijja. To fuain ínottí himmot ki ór? Eri di raikké wa uitara, añára ibá loi loiyóre dec yián sóoilum de, azad goríyum de engor. Ite uán hoi no fare, azador motolob ki? Uán hoi no fare, azad goríyum de, ite azad gorí faribo né? Military goille de, sóoiliyum en hoito saá dua. Toh maincé buzedde ki, hoóde héçe ge musolmanor manúic, ítara diyé de.